término municipal de Villamanrique de la Condesa. Ahí está la ganadería de Pablo Romero. Ganadería legendaria. Había que apartar primero a unos toros. Ahí tenemos al mayoral Manuel Muñoz, de toda la vida. Había que apartar a los toros, los hemos visto pasar para dejar camino a la corrida que había que embarcar esa misma tarde. Y ahí estamos, en el cerrado de los toros que se van a lidiar esta misma tarde en Las Ventas, en Madrid. Fijaos qué toros tan imponentes, tan bonitos. Allí estuvimos, dentro del cerrado de los toros. Estos son algunos de los toros que se van a lidiar esta misma tarde en la Plaza de Las Ventas. Una corrida de Pablo Romero muy entipada. Fijaos qué toros, con qué hechuras tan singulares, tan particulares, muy seria de pitones, muy bien armada la corrida, pero chatito. Fijaos la morfología del toro, el hocico chato, es algo característico del toro de Pablo Romero. Una corrida realmente con una prestancia y con una presencia espectacular que ojalá dé buen juego esta misma tarde en la Plaza de Toros de Las Ventas. Los toros de Pablo Romero, ganadería legendaria bajo la lluvia. Y ahí tenemos al mayoral y también al vaquero con los toros y también la parada de bueyes. Van a cruzar por distintas zonas. ¡Ya! Fijaos qué imagen tan espectacular. Están llegando, acercándose, aproximándose hacia los corrales. Ya están los toros en los corrales, hay que tener cuidado ahí con el ruido. A veces se consigue amedrentar un poquito al grupo para que vaya tomando las puertas. Y ahora, poco a poco, los toros irán entrando en los cajones. Fijaos, en algunas ocasiones hay que llamarles la atención con un trapo para que el toro se fije y se introduzca él solo en el cajón. Estamos en pleno embarque de la corrida de Pablo Romero. Se ha puesto a llover, la corrida que se va a lidiar esta misma tarde en Las Ventas. Ya ha salido incluso el arcoíris. Los toros todavía están en los corrales. Está embarcada la mitad de la corrida y todavía resta por embarcar a 4 toros. Así que está lloviendo, pero la operación, la faena, tiene que continuar porque el camión tiene que partir para la Plaza de Toros de Madrid. Los toros de Pablo Romero vuelven a Madrid 4 años después para lidiar una corrida completa. Fijaos el toro cómo se queda pensando, pendiente, mucho silencio en ese instante para que él solo se meta en el cajón que le va a trasladar hasta Madrid. Ahí vemos a Algora, el veterinario de la ganadería.
todos los especialistas. El embarque es una labor realmente compleja.